Kutuk glak khna ble kwkwi. Ha? Tei kutuk li. Mane ama hai rok khuk sitra bai tei ta kutuk ta do. Nwng to call khaima rok sai mankha na. Bwswk jora twi nono call khaikha, bwswk jora twi rutukha. Hai diba? Tei ta kutuk se ta. Nakar sansi di do. Acha. Thik ase. Nana nini logi song to tong? Kwrwi kha. Mane hai kheno tongwi ma chalai jatana. Je o Pepe je mane media rokno kutukmani tei nwng tamo kok kwchana muchung lukurokno? Boba saimanya, siya, je nama mana bai kutugo. Hingke amono lukurok bono khairogwi khatangwi yakarwi thwaiba chago ta. Hingke nwng mane nini chwraino phwrwngdi ta, ama hai ta kutuk sidi, ama hai ta kok ta sasidi hai da. Mane media rokno ta hwnsidi hai ta. Nini bwsai thwimani bwswk omor kakha, mane bwswk bosor kakha? Sema o thwio, sema jesto. Ba khe chalai tonglaijak norok? Iko muti khe chalai tong ta, hani. Ama khe chalai tongjak ta na? Yagul su. Yagul sui tam samung tang? Buini mai bothen thango, buini ali phutin thango. Bata rok da mankha? Maya kho. Bata maya? Document rok, Aadhaar rok to tong? Aadhaar tongo. Phone maya kho. Hingke belai no khairok susui ko hai khe tang ma chalai tongo. Nwng Pepe ni tam kalai? Buma. Buma. Bono para o tam ringjak? Pepe. Pepe. Mung asol? Biprojit. Biprojit. Bo school o poriliya na? Age cherai phuru borti. Nwng no bini ma kwlai na? Bini chehara rok hamya hwnkhe pori miya. Nini chwrai tei tora tongkho? Tei keha tongo. Tei masa tongkho. Okra da kusu? Okra. Okra bo khe tam khai? Samung khai thango. Samung khai thango. Tam samung khai? Ahani o buini ha tana mankha, ha tana phano khaikha. Buini mai eko no mankha, eko phano khaikha ta. Amo hai ta na. Khe kamini mung? Tala. Oh, kami mung Patla para ta na? Pakla, Pakla. Oh, Pakla. Acha, hambai do nana. Hingke nwng tai buino kutuk glak khna ble kwkwi? Ha? Tai kutuk li. Mane ama hai rok khuk sitra bai tai ta kutuk ta do. Nwng to call khaima rok sai mankha na. Bwswk jora twi nono call khaikha, bwswk jora twi rutukha. Hai diba? Tai ta kutuk se ta. Nakar sansi di do. Acha. Thik ase.